Byenveni pour swiv Nouvel Spor ozordi. Nou konmans avek foutbol ki dominan ozordi dan nou bilten. Se Victoria City ki sanpyon Lig Dezyenm Divizyon sa sezon, vedir sa lekip pou zwe foutbol Premye Divizyon apartir sezon prosen. Match ozordi kont St John Bosco ti desizif pour desid sanpyon Lig 2018 e dan sa match ti annan senk gol. Dan 94 minit zwe, vedir letan perdi, skor Victoria City 2, St John Bosco 2. La City ti annan 50 pwen, Bosco 48, me pa ti ase pour fer diferans. Me ler ki Victoria City i les determinasyon pran kontrol son zwe, sirtou ler ki Hidi Larose, zwer remarkab sa lekip City, i bat keeper Romain pour en dezyenm fwa, sete gol laviktwar ki pou anmenn City apre 5 an espere dan Lig Dezyenm Divizyon. Alafen, ozordi kot Stad Linite ti vo lapenn annan selebrasyon. La City, vedir li ki fini sanpyon Lig 2018, sanpyon Lig SCPL avek 52 pwen. Well, mwan, mon'n lager, ti mon ti lekip ti'n lager, pour nou ariv ozordi, 5 an, nou deserve pour vin lager koumsa. Lebra kase, full time City, lebra kase. Ki ti dan latet ler ou skor sa trwazyenm gol ki fer diferans? Pour mwan, se ki mon ti a wish mon pti frer ki ozordi pa ek mwan, mon ti a wish ti ava la dan grandstand, mon kapab montre li pour dir son big brother ozordi i annan achievement. Apre tou sa lager, mon kapab ganny mon achievement, par mon lekip Victoria City, mon dir zot en gro mersi ek tou sa ki ti pou siport nou deryer. Gro mersi. E wi, nou dir felisitasyon Victoria City e nou pou annan plis detay lo sa match dan bilten demen swar. Nou reste touzour avek foutbol, kot lekip Northern Dynamo, venker konpetisyon Lakoup Airtel sezon pase, pou kit pei demen pour partisip dan konpetisyon Lakoup Konfederasyon Lafrik. Zot oponan i Mtibwa Sugar sorti la Tanzani. Northern Dynamo pe al fer zot premye partisipasyon dan en tel konpetisyon lo nivo Lafrik. Deplasman lekip Northern Dynamo dan konpetisyon Lafrik in vin apre ki zot ti ranport konpetisyon Lakoup Airtel an 2017. Me konmansman foutbol pour sezon 2018, sa lekip ki baze Glacis in vwar zot en pti pe dan difikilte dan Lig Premye Divizyon, kot la pour en serten letan, zot in menm kapab dir fer wit defet konsekitiv, ki san dout a en serten letan ti pe kestyonn en pti pe performans lekip Northern Dynamo dan Lig SCPL, me sa lekip in kapab refer en pti pe. La Northern Dynamo i an se moman 9yenm pozisyon lo klasman Lig SCPL Premye Divizyon e zot annan 15 pwen. Pour sa bann dernyen letan, travay kot bann sesyon lantrennman pour sa lekip Northern Dynamo in vize ver zot premye partisipasyon lo nivo Lafrik. Vedir la zot pe reprezant Sesel dan konpetisyon Konfederasyon Lafrik. Zot in dekrir zot leta preparasyon avan sa konpetisyon konman enn ase byen. Nou pe fer nou mye konmsi. Nou pe fer sir, nou pe travay dir akoz nou konnen laba i pa fasil. Tou Seselwa i konnen Lafrik, si ou al laba ou ganny bokou problenm. Selman, sa pa pou met presyon lo nou konmsi pour dir konmsi nou pe al per. Nou pe donn konfyans kanmarad depi training, ou kapab vwar langazman konmsi manrmay i determinen, konmsi bann siporter osi i par deryer nou. Ek nou management nou pe travay hand in hand konmsi bann siporter pa'n les nou back down konmsi. Zot la pe donn sa full sipor konmsi, ya, nou pe travay dir, nou pe met pare pour fer sir konmsi nou pa al laba pour vakans konmsi, nou al pour zwe foutbol. Preparasyon pe al ase normal, pe konsantre, training ase entansif, parey pandan konpetisyon koumsa i demann en pe bokou. Be wi, look forward pour sa sans ki Dynamo nou'n gannyen, nou'n lager. Ozordi nou premye konpetisyon lo nivo Lafrik. E pour mwan, sa en gran leksplwa, akoz mwan depi mon ti ankor pli zenn az, letan ti manager Glacis, ti mon rev pour anmenn mon lekip en pe pli o nivo. Alor, pe demann nou preparasyon, parey de koleg in dir oparavan 2 er. Preparasyon pour mwan, mon satisfe, in al ase byen sa dernyen 3 semenn, ki depi ler nou fini nou match lig. Zwer i committed, zwer pe montre lanvi, e prezan i reste pour nou mont lo gran ter pour al delivre. Lekip Northern Dynamo i kit pei demen pour la Tanzani, kot la Mardi 5 er ler Sesel, zot pou zwenn Mtibwa Sugar, lekip ki bokou lantouraz Northern Dynamo pa tro konn keksoz lo zot, me sa ki kler ki dan sa rankont la, Dynamo i dir ki zot bezwen annan serten prekosyon neseser dan sa rankont si zot pe mazin ariv en pe pli lwen dan sa konpetisyon. Sa sanpyon Lakoup Airtel i dir si zot kapab mentenir en pti pe dan zot kalite zwe, vedir fer en match ase pozitif laba Latanzani, tou i posib ki zot al pli lwen dan sa konpetisyon Lafrik. En konpetisyon koumsa, ou konnen, i pa fasil. E nou bezwen al lager tre dir pour montre nou abilite, nou skill ki nou annan. Ki nou aim se mont Tanzania, rod en bon rezilta ki letan dan match retour Sesel, dimoun pou look forward pour vin get sa match, ki nou pa pral ganny imilye laba. Ou konnen ki letan ou pe konpar nivo foutbol Sesel avek Grande-Terre, i en pe diferan, me selman dan en match foutbol, nenport ki arive, ou si ou kapab mazin zistwar David ek Goliath ki ti arive, mon pa dir i pou arive, me selman optimis, ou kapab fer en bon rezilta, ou pa konnen, i arive, wa. I montre manrmay i annan langazman pour al zwe deor, akoz se en leksperyans pour lezot. Prezan selman i annan dimoun pe koze, zot pe dir, Dynamo, ki nou pe al fer deor? Nou pe al zwe foutbol, nou. Nou pa per, nou. Nou tou nou zwer foutbol. Nou war Nigeria in vin isi zwe ek en manman squad kont Sesel. Sesel in zwe byen, kanmenm in ganny bate 4-0. So nou osi nou kapab fer li. Sa tim nou'n fer resers lo li. Kanmenm nou pa tro konn li, mon'n ganny en dalon ki zwe dan Foresters, i sorti laba dan sa pei, in dir mwan in deal lo sa lekip. Prezan mon pe met laganm ek manrmay. Manrmay pare pour fer li. Mon konnen ek sa training, ek sa determinasyon ki nou annan, ek sa nou dernyen kat game, si ou war Dynamo, manrmay determinen, ou konnen konmsi nou kapab fer li. Pa parey dan premye round, manrmay nou ti pe struggle. An tou 19 zwer e sis zofisye i ekspekte fer sa deplasman avek lekip Northern Dynamo. Zisteman, parey Dynamo, lekip foutbol Praslinois Light Stars ti'n osi entansifye zot lantrennman pour zot preparasyon pour match konpetisyon Champions League Lafrik kont zot oponan Orlando Pirates, ki en klib profesyonnel ki byensir baze Johannesburg, Sid Afrik. Lantouraz lekip Light Stars in dir ki zot pe al tou pour ganny en rezilta satisfezan e evite ki zot pran tro bokou gol. Nou lekip lo Praslin ti swiv enn zot sesyon. Letan ki nou ti pas lo laplenn Amitye, 5 er apremidi, anba direksyon coach Ted Esther, lekip ti pe pran sa sesyon lantrennman tre serye. An tou, sa klib pe ekspekte al avek 21 zwer ki zot tou ti prezan pandan lantrennman. Lantrener Esther i dir zot in deza zwe en match practice oparavan e zot preparasyon pe al byen. Fizikman, mon manrmay in deza pare parski nou deza dan konpetisyon. Mon krwar isi, me nou pe met sa ansanm avan depar. E ki pou lapros zot match Sid Afrik? Well, outcome ki nou anvi gannyen dan sa game, se letan nou retourn Sesel, nou anvi ankor dan konpetisyon. Savedir pa bezwen ale pour nou petet al perdi lo en gro skor, imilyasyon, pour imilye nou lekor, me selman plito vini pour nou kapab, letan nou vin isi Praslin, ankor dan konpetisyon, vi ki adverser i en top team. Mon'n vwar zot pe zwe de game, mon'n vwar zot pe zwe, dernyen game mon ti vwar zot avek Sundown. Me selman still i en achievement pour bann manrmay, mon krwar, lo sa nivo, zot ava al zot lekor. Mon krwar si zot donn zot maksimonm, zot lo zot meyer form, mon krwar nou kapab fer ase byen, rezilta pozitif. Sa i pour dezyenm fwa ki Light Star i deplase pour al zwe aletranze, premye fwa ti an 2016. Me sa game isi, mon ti pe regarde, ti en very good game, pa'n konnen ki'n pase letan la Sid Afrik. Me selman la mon pe konsantre parski sa i en lot group. Mon pe konsantre ek sa group, esey fer byen, tou mon dir ek mon bann zwer, lenportan se compete. Zwe lo nou meyer nivo, parski si ou al dan en match foutbol, ou pa pe compete, napa lenportans. Mon anvi letan i ariv sa zour, nou compete petet avek tou bann sitiasyon ki kapab annan. Mon Sid Afrik, bon stadium, sa mon garanti ki nou pou gannyen. Me selman mon anvi mon bann zwer zot compete, letan zot sorti, zot kapab dir zot in travay. Coach Esther, la, aktyelman, ki mannyer moral i ete dan lekip, ki mannyer ou war ou bann zwer? Well, moral i vreman bon. E i fer petet mon dezyenm lekip ki mon pe head. E lantouraz fantastik, parski mon pe ganny mon kantite zwer pour lantrennman. E menm parey la, mon ti absante pour 3 zour, mon ti'n al avek lekip anba 23 an. Letan mon debarke, mon fer training 8 er, tou zwer zot la, maksimonm bann zwer zot donn mwan zot sipor. Parfwa i ariv bann dezagreman, me deswit ki nou kapab rezoud li, dan E wi, nou pou reste touzour avek foutbol, kot antretan dan Lig Premye Divizyon, i annan Red Star Defence Forces ki'n koste pli pre avek zot premye tit lig. Sa lekip in aprezan ouver lekar 5 pwen antet lo klasman, par devan Côte d'Or, lekip Praslinois ki dezyenm. Yer dan zot 18yenm match, Red Star Defence Forces ti konn zot 12yenm viktwar letan zot bat Revengers par 8 gol lo 1 e mentenir zot parkour 0 defet. Vitana Gabriel i anmenn nou bann pwen for sa match. Red Star Defence Forces an rouz pa ti ankor perdi ditou dan lig sa sezon, kot la zot ti'n fer 11 viktwar ek sis draw, e yer zot ti'n desann tou pou agrandi sa parkour. Par kont, zot oponan Revengers, li ti'n konn 10 defet konpare avek selman de viktwar. Eski petet yer sa lekip Praslinois ti a kapab kree sirpriz par vin premye lekip pou fer tonbe Red Star Defence Forces sa sezon e an menm tan sey soulaz en pe zot sitiasyon anba lo klasman? Larepons ti non, parski sa lekip an ver pou vwar zot deryer 1 gol lo 0 apre selman 10 minit zwe, letan ki golkipa Denis Fideria pa reisi met lesey fasil Jocelyn anba kontrol. Lot Malgas, Michel, ti dan bon pozisyon e i pa ezite pou met boul dan gol. La ti'n ariv 1-0 pou sa lekip an rouz. Boner menm ti kler ki sa lekip Red Star Defence Forces ti pli anvi sa 3 pwen, kot la zot ti reste kanpe dan kare zot oponan. E de trwa minit pli tar, zot ti'n kapab double zot lavans, me shot Travis Scott pou fini lo crossbar. Me dan 24yenm minit, Jocelyn pou fer sir ki i donn son lekip sa dezyenm gol ki zot ti pe rode. Lo gran pas Scott, la kipa Fideria i ganny bate pou en dezyenm fwa. Sa lekip an rouz pou souliny zot dominasyon avek en trwazyenm gol. Sa enn ti zoli menm. Aksyon ti komans deryer. La Warren Melly, Errol Bako ti enplike e zis regard finisyon Leroy Coralie. Revengers pa ti pe kapab sorti anba presyon sa lekip Red Star Defence Forces, e letan ki zot ti reisi pase, zot pa ti kapab fer konte, zis parey isi. De lot kote, ti'n kapab annan en katriyenm gol pour sa lekip an rouz, me Michel pou met son lesey par lao bar, ki leskor premye lanmwatye 3-0. Dan dezyenm lanmwatye, ti napa okenn sanzman dan performans le de lekip. Red Star Defence Forces ti kontinyen avek son lapros ofansiv, tandis ki Revengers, li, ti reste lo defansiv. La, sa dezyenm lanmwatye ti antyerman pour sa lekip an rouz. Dan 53yenm minit, Errol Bako pou fer skor li 4-0, letan i bat golkipa Nelly, ki ti'n ranplas Fideria. Toudswit apre, skor ti'n kapab vin 5-0, letan ki Bako i zwe zoli through ball pour Coralie, me kipa Nelly i sorti atan pour tir danze. Apre sa, Red Star Defence Forces pou pran keksoz en pe tro fasil, kot la zot pou mank bann sans kler, zis parey isi. Lo son kote, Revengers ti ankor pe vwar li difisil pour bat defans zot oponan, e zot sans lo gol ti lo bann set plays, parey lo sa free kick. Si lo zot bann sans rar zot pa ti kapab fer konte, par kont Red Star Defence Forces pou pini zot lo sak pti loportinite ki zot gannyen. Isi dan 69yenm minit, Coralie i fer skor li 5-0. En minit pli tar, Coralie pou konplet son hat-trick, letan i met sizyenm gol sa lekip an rouz. Me toudmenm Revengers pou reisi met en gol konsolasyon, letan ki kipa Jérôme Dingwell i mal kalkil sa enn, Malgas Jean pou redwir skor e fer ariv 6 lo 1. Me Red Star Defence Forces pou repran zot lavans sis gol, letan Barry Marie i fer ariv 7 lo 1. E ti Malgas Michel menm ki ti ferm skor sa match, letan i met wityenm gol sa lekip Red Star Defence Forces. Donk viktwar 8-1 i fer ki sa lekip i agrandi zot lavans an tet klasman par 5 pwen. Zot aprezan annan 42 pwen, tandis ki Revengers zot, sa 11yenm defet i kit zot touzour dan 11yenm pozisyon, ouswa avan dernyen, avek 11 pwen. Pour nou, i napa okenn rezon pour nou pa kapab pran si nou konsistan dan nou bann match ki pe vini. Sa i ase pour fer nou kapab ganny sa lakoup lig, me nou pa'n vin la pour nou perdi, me nou'n vin la pour nou gannyen. Fransman, fizikman nou pa pare ditou nou. Fizikman nou pa pare ditou. Selman nou eseye retravay ankor, fer tou zwer vin train, nou eseye reorganize, nou eseye aranze kote in al mal, nou eseye pour la prosenn game nou gete. Antretan, aksyon foutbol dan Lig Premye Divizyon pou kontinyen demen avek de match lo progranm. 3 zer lo laplenn La Digue, i annan Anse Réunion ki pou rankontre Au Cap, e 4 er 30 lo Stad Linite, sanpyon Lig 2017, Saint Louis, li pou rankontre lekip Digwa, La Passe. SBC e Federasyon Foutbol Sesel in konmans bann negosyasyon swivan bann sitiasyon kot SBC konman televizyon nasyonal pa ti pe kapab pas bann match lekip nasyonal ki ti zwe isi an direk. Premye rankont in fer ozordi kot le de kote ti eksplik zot pozisyon e met devan bann lapros ek propozisyon pour rezoud sa sitiasyon. Sef egzekitif SBC, Bérard Dupre, ti diriz bann negosyasyon e Federasyon Foutbol ti pe ganny reprezante par son CEO, George Bibi, ek Vice Chairman, Dolor Ernesta. Malgre in napa en lagreman formel, me SBC e Federasyon Foutbol in dakor pour rezwenn ankor tre byento pour ki i annan en solisyon ki kapab satisfer le de kote, me sirtou bann piblik an zeneral. Dan beach soccer, in annan move depar pour lekip nasyonal Sesel dan tournwa Copa Dar es Salaam, Latanzani. Yer, Sesel ti perdi son premye match group kont pei organizater Latanzani par 7 gol lo 4 dan match group N. Pour sa tournwa, apard Latanzani dan group, Sesel li osi akote Uganda ek Sid Afrik. Volleyball pou kontinyen, se demen ki nou pou konn bann sanpyon Lakoup Federasyon pour 2018. Lo kote final pour fanm, Cascade pe al defann son tit kont Praslin Girls, match ki pou zwe apartir 3 zer apremidi e apre sa pou swiv 5 er avek match final zonm ant Swim Lopals ek Premium Spikers. Tou le de match pou zwe lo Palais des Sports e byensir pou an direk lo televizyon SBC. Zisteman, an liny avek sa, bann match volleyball pou zwe lo SBC One. An ka bann match i dekale e depas 7 er diswar, ler ki match Premier League pou konmanse, match Premier League pou konmans pas lo SBC 2, e enn fwa ki match volleyball i terminen, nou pou al an direk lo nou bilten nouvel an Kreol, e apre sa, match Premier League pou retourn lo SBC One. Basketball, nou vwar rezilta match Lig Dezyenm Divizyon ki'n zwe ozordi lo Palais des Sports. I annan Cascade Bullets ki'n fer viktwar 63 lo 38 kont MBU Boys. E bann lezot aksyon basketball pou zwe Dimans le 25 Novanm, touzour lo Palais des Sports apartir 3 zer dan match Lig Fanm, Beach Challenge pou rankontre Mont Fleury, e 5 er apremidi dan match zonm Premye Divizyon, MBU Rockers pou zwe kont Bel Ombre Marlins. Ebyen, lo sa not, mon termin Nouvel Spor pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ki'n swiv. Pas en tre bon wikenn.